Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apa. Baik sobat, teman semua, kali ini saya berbagi pengalaman lagi bagaimana cara pemijatan penderita batuk pilek ya teman-teman ya. Kita fokus langsung saja ke telapak kaki dulu. Untuk titik yang pertama itu di daerah sini teman-teman. Tolong diperhatikan baik-baik. Nah ini diputar-putar kurang lebih 5 menit lah. Nah ini nah seperti ini. Kita lakukan bisa pagi, bisa sore, bisa dipijat sendiri, sangat mudah dan gampang ya. Untuk yang bawah di daerah sini ya teman-teman ya. Nah ini akan agak ada apa namanya ya, lengkungan seperti ini ya. Oke. Di daerah sini ada benjolan. Nah ini nih. Nah, lalu di sini lah, ya, sekitar sini ya. Itu biasa kalau pijat sakit ya ini ya, kalau lagi menderita batuk pilek. Selanjutnya kita beralih ke sebelah, ke telapak kaki. Ini telapak ini di atas. Nah, seperti ini posisinya. Oke, agak miring dikit gak apa-apa. Yang atas titiknya di area sini teman-teman. Nah ini, nah di area sini nih. Untuk pemijatan sama, kurang lebih 3-5 menit, diputar-putar ya di sini teman-teman. Ya. Titik yang pertama ini. Nah ini diulang-ulang nggak apa-apa. Titik yang kedua itu di sini teman-teman. Nah ini di antara dua jari dari kanan. Nah ini itu dua. Nah di antara sini sama, diputar-putar juga ini arah ke kanan ya. Yang terakhir yang ketiga itu tangannya diginikan teman-teman ya. Nah sekian. Nah, langsung diambil yang sininya. Nah ini titiknya daerah sini ya teman-teman. Nah diserah ini teman-teman. Setelah dipijat, barangkali teman-teman pengen buat ramuan batuk pilek, itu yang paling mudah, gampang, sering punya itu pakai rempah-rempah. Kita pakai kencur saja teman-teman ya. Itu sangat bagus sekali kencur itu untuk batuk. Caranya mudah, kan kencur dicuci kemudian digeprek. Kita ngerebus air sampai mendidih, kemudian seperti bikin itu teman-teman, bikin wedang jahe, digeprek langsung dimasukkan saja di apa namanya, di gelas, dikasih gula secukupnya, tapi jangan terlalu manis, asal ada gulanya aja biar nggak hambar gitu ya. Itu sangat mudah sekali ya teman-teman, bisa dicoba itu. Alhamdulillah saya sering juga mencoba dengan resep kencur, wedang kencur lah, itu bisa menyembuhkan batuk. Nah, seperti itu ya. Terima kasih telah menonton video sampai akhir. Mudah-mudahan cara seperti ini, pemijatan dan ramuannya, bermanfaat ya tentunya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Semoga kita selalu diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.